Iyindi génération igiye kuza, uvyifashemo gute mu vyerekeranye n'ubuhinga? Je ndiko nditegura cyane, ndabe yuko twokwinjira muri iyo génération nshasha mfise aho nishikanye, maze kubona n'ico nimariye muri talent yanje. Talent yawe. Fajizo yatanguye ivyerekeranye n'ubu bugene. Sinavuga ko ari ubugenegene, oya, ni ubuhinga, kuko bavuga yuko ari ubuhinga mvabwenge, ibikorwa biba biva mu bwenge, kandi ibyo byose na leta irabizi. Hariho itegeko rya droit d'auteur et droit voisin, ko wize iryo, wowe urize? Droit narayize mu bisanzwe. Mu bisanzwe jewe nk'uko bisanzwe, ikintu cya mbere coco ngomba nuko bodushigikira iyo droit, natwe tukadushikako mu buzima tuba tubayemo bwa filime. Kenshi ivyo dukina aba ari ibintu muri rusange. Ibintu. Mudukundire twongere kubaramutsa mwese kuri Dunda Entertainment. Dunda Entertainment rero ikaba yariyemeje gushira ahabona impano z'urwaruka hagati y'imyaka iri munsi ya 30 canke kugera kuri 35, hanyuma ikaba yiyemeza no gutumira abantu bakuze, bakuze cane, kugira ngo bace umugani. Uno munsi rero turi kumwe n'umu artiste, ni artiste mu vyerekeranye no gukina comédie, ni artiste mu vyerekeranye n'uko amaze gukora indirimbo, ni artiste kandi no mu vyerekeranye no kuba ariko arazamuka ku bintu vyerekeranye n'amafilme. Turabaramukije. Turabamukije namwe. Muraho, muragumye? Tumeze neza. Muduha izina ryanyu. Mu bisanzwe izina niswe n'abavyeyi ni Ndayikeze Frank. Frank ni umu artiste nk'uko mwabivuze. Frank, izina ry'ubu artiste iyo bayitwa ni Fajizo. Fajizo. Ni Faji na ZZ na O. Musanzwe ni Fajizo, abenshi bavuga Fajizo. Ni fa, ni F A nini? Dewi. Hagati haciki? Agatre. Agatre. Na J. Na J na U. I, double Z. Na Z. Na Z na O. Fajizo, izo tuzisangahe? YouTube ririko. Ni Fajizo Official. Tesa 57. YouTube iriko. Na Facebook? Facebook, kubera benshi baca banyitwa Jizo. Jizo. Facebook. Muga urumva ko ushirako 257 hose. Facebook ushirako Jizo Vibe. Jizo Vibe. Jizo Vibes. Kubera ko utagize Jizo Comedy? Ah, kubera ko nsanzwe ndabikora byose. Sinkora comedy gusa, mu bisanzwe ndakina filme, ndandika indirimbo, ndakunda kwandikira abantu. Kuririmba ndanaririmba, gusa naragiriwe amahirwe rimwe naragiye muri studio rimwe. Izindi nazikora. Urakorera abantu bagakora. Ndakwandikira indirimbo, nkagutorera na melody, ukaja muri studio gukora. Bakagutamwo umufungo nyene. Nta birenze, mugabo aya mazi yo ntabura mu bisanzwe. Ego, tugaruke mu buzima bwo ku mashuri. Ufise amashure gute? Fajizo mu bisanzwe yarize amashure 13. 13. Ndafise. Mu vyerekeranye n'indimi canke n'ubuhinga ubuhe? Ah, nize gisata c'ubutunzi, économie. Économie. Oui, Ubu économie. rero économie urayirembeje? Ndiko ndayikora mu buzima busanzwe, si ngombwa uzoyikorere kw'ishuri nyene gusa, mu bundi buzima économie uguma uyikora. Fajizo azokwiga kaminuza? Birashoboka, uburyo bubonetse Fajizo azobandanya kaminuza. Fajizo azi indimi zingahe? Sikirenga Igiswahili, Kirundi, Anglais. Ego, n'igifaransa. Sorry. Urumva mu ndimi zine ntiwotakara. Amazi. Niyo baba bariko baragutuka nko mu Giswahili urabimenya? Ah, ndabimenya, ahubwo nanjye usanga nagusubije nkagutuka. Ego, Igiswahili urakizi? Nubwo ntakivukiyemwo, mugabo imyaka tuba tubaye mu gisagara tugenda turamenya bimwe bimwe. Fajizo akina mu ruhe rurimi? Kirundi. Ikirundi? Kirundi. Uragerageza igifaransa? Sindagerageza. Igiswahili? Igiswahili sindagerageza, mugo nokina. Uzobikora? Nzobikora, biri muri plan. Fajizo, uno mwaka turi mu mwaka wa génération. Noneho ubu erega ntikiri Z. Nararondeye kuri YouTube, nako kuri Google, ncasanga ubu barafise irindi zina. Ngo ni gute rero ubu? Génération Z ni kuva kuri 90. 90. Kugenda, urumva bafashe yuko yoba ari nk'imyaka 10, 15. Ubu rero turi nko muri Y. Ubu twararenze, sinzi, ubu twararenze 25. Ubu turi muri 26, barafise irindi zina, uzogenda urabe. Ntabwo ikiri Z. Nzobisearchinga ndabe. Rero ubona yuko tuzoba turi muri génération zibiri. Wowe muri iyi génération, kuva muri Gen Z, ugaca ugenda muri iyi yindi génération igiye kuza, ubyifashemo gute mu byerekeranye n'ubuhinga? Eje ndiko nditegura cyane ndabe yuko twokwinjira muri iyo génération nshasha mfise aho nishikanye, maze kubona n'ico nimariye muri talent yanje. Talent yawe. Fajizo yatanguye ivyerekeranye n'ubu bugene. Sinavuga ko ari ubugenegene, oya, ni ubuhinga, kuko bavuga yuko ari ubuhinga mvabwenge, ibikorwa biba biva mu bwenge, kandi ibyo byose na leta irabizi. Hariho itegeko rya droit d'auteur et droit voisin, ko wize iryo, wowe urize? Droit narayize mu bisanzwe. Mu bisanzwe jewe nk'uko bisanzwe, ikintu cya mbere coco ngomba nuko bodushigikira iyo droit natwe tukadushikako. Mu buzima tuba tubayemo bwa filme, kenshi ivyo dukina aba ari ibintu muri rusange. Ibintu babamwo. Ibintu babamwo abantu. Rero iyo droit natwe turayikeneye, idushigikire, banaduhe n'ingurane, avuga ati: "Tora, genda mukine mujabuke imbibe." Warumvise muri BIJE na PAEEJ? BIJE na PAEEJ. Urigera ugerageza gukora ikintu nka kampani PAEEJ? Urazi ko bakunda gushigikira abarimyi, BIJE naho bashigikira urwaruka muri rusange. Abajene. Urigera ugerageza yuko wogira nka entreprise, ugasaba ingurane? Sindabigerageza, mugabo umunsi nateguye plan yayo nkabona yuko nshobora gushika kure, nzogenda ndabasaba iyo ngurane kugira ntangure nanje uwo mushinga. Tubwire rero, umushinga wawe ugeze he wo gutera imbere mu byerekeranye n'ubugene, gukina, kubaka timu, kugira nte, bigeze he? Mu bisanzwe sindagera yuko nubaka timu, ahubwo nanjye ndi muri timu z'abandi. Oya Fajizo, nawe wumva uri muri timu z'abandi bizogenda gute? Mu bisanzwe nta muntu ahera ko ngo ahite yubaka intango. Mu bisanzwe ahera kubaka gatoya, kubumba gatoya, ntohera ku ntango. Bisaba yuko ubanza kwifatanya n'abandi mbere, bigiye biragenda neza, nawe ugasohoka ugafasha abandi, ukazana abandi. Mw'iki gihe rero jewe sinoja ngaho niyemere ngo mfise timu, ahubwo nanjye ndacyari mu zindi, ndiko ndarondera inzira yo kubaka nanjye timu yiwanje. Wabitanguye kuva ryari? Ibintu vya filime, hanini sinema, kw'ishure twarakunda gukina ama théâtre. Niho rero nabonye yuko mfise iyo mpano. Rero kuva mpeza ku ishure, ndiko ndinjira mu ma team akina filime, niyungane nabo, nungure n'ubumenyi. Bibona he muri 2030? Dufate imyaka 4 gusa. Mu myaka 4. Tureke 40, dufate 30, kuko worindira 40 wogira ikibazo c'uko wosanga iyo myaka 14 niyo isigaye yahetse. Aho muri iyo myaka 4 ndabona yuko nzoba ngeze kure. Ndabona yuko muri iyo myaka 4 nzoba mfise izina rikomeye mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Ni ukuvuga muri iyo myaka 4 igihugu cyose naba nakimaze, nagiye mu mitima y'abantu bakamenya. Ndabona yuko mu yindi myaka nk'4 kandi nzoba naja gusa ndiko nderekana idarapo ry'igihugu mu bindi bihugu. Nkagaragaza impano igihugu gifise, ibyiza ndata igihugu cyacu cy'u Burundi. Muri rusange uriko uravuga igihugu cyacu cy'u Burundi. Mu minsi yahera twaragiye mu byerekeranye n'ibya tourisme, ibi bya mukerarugendo, tugenda tuvuga uku kungene hariho abadashigikira ivyerekeranye na mukerarugendo, kuko uwo munsi hari hajemwo na Miss Burundi, kugira ngo buri mu artiste wese agire ico aterereye mu gutumira abantu ngo baze mu Burundi. Ivyo we uzoterera iki mu vyerekeranye na mukerarugendo mu Burundi, kugira bashobore kumenya ibibanza bigize Uburundi ucishije mu bu artiste? Icya mbere coco, kugira mukerarugendo amenye ibyiza igihugu gifise, icya mbere coco ni ukubanza tugakina filime zigaragaza zigaragaza ivyo ibibanza, bibanza. Ibyiza, ibintu Burundi ndazi bufise ibintu byinshi byiza: umukeke, ibiyaya, ama chutes, ibiyaga, lac wose waza urabibona hariya, benshi barabihurumbira. Ico ni icya mbere coco, gukina turi muri ivyo bice kugira abanyamahanga babone ivyo vyiza, bagire umutima wo guhurumbira ico gihugu. Uburyo nabwo? Uburyo bwo kugira bwo kujayo. Bwo kujayo. Tuzoba twateye imbere muri ya myaka 4. Tuzoba twateye imbere Cane. muri ya myaka 4. Umuntu uburyo n'imiburi buri ashobora kuba afise nka probox. Bazodutumako baturire ama visa, tugende gukorera hariya, tugaragaze, tugende twambaye za mpuzakaranga zacu z'igihugu. Bavuga ati: "Dukeneye kuraba aho vyavuye ivyo bintu." Tegeze kuraba iyo byaturutse. Tubakira, baduhe natwe kumufunga ama tubereke ibyacu. Mu buzima bwawe rero ufise indoto imeze gute? Ni ibisazi zo gukunda igihugu? Mfise indoto irenze. Mfise indoto gukunda igihugu no gukundisha abandi. Mfise indoto yo kwibona kure, kure cyane. Kure rwose. Kure cyane. Ndafise indoto yo kwibona nasinya Ama contrat. Amakampani ndiko ndamamaza ivyabo bikorerwa iwacu mu Burundi. Ugira signature Mfise ahantu. indoto yuko nzoshikana Uburundi bwanje kure. None kubw'iyo ndoto nyene ubona waratanguye? Nko mu kibano bashobora kubirabira mu kibano, bivanye n'ibikorwa umaze gukora. Baraba ukuntu abantu bavyakira. Nimba muri quartier nk'inzu 10 zivuga ati: "Urashoboye," ni ukuvuga hirya y'ejo nzosanga quartier yose yavyemeye, ninjire mu yindi quartier, nsange ninjiye no mu ntara hagati, ibintu bibe mfatishije. Biciye kuri réseaux sociaux. Réseaux sociaux. Réseaux sociaux, wewe wibona gute uno munsi? Réseaux sociaux ubu ni ya mbere. Ni iya Kuko ibintu mbere? byose bikorerwa réseaux sociaux. Niga nuko turafata kugira benshi bakibone, ni kubera réseaux sociaux. Abantu ubu basigaye kandi babyaza umusaruro réseaux. Cyane. Ntacyo birakuzanira nawe? Ndiko ndagerageza kuko benshi barabibyaza umusaruro. Ahubwo banshigikire ku mbuga ziwanje kugira nanje muri ya myaka 4 nzobe narose ibindi bimfasha kugira ndayishikire neza. Umuntu umwe niwe yavuze ati ubu muri iyo myaka kugera mu mwaka wa 2040, uretse ngira mu Burundi, ahandi hose abakozi bazoba bariko barataha, hakora ama robots. No mu Burundi ngira amarobo Oya, azotinda hagere. Bizoshika kubera ko nimba byatanguje igihugu kimwe, Ubushinwa, bizoba byinjiye mu kindi gihugu. Amerika, aho abantu batazoba bagiseriva mu rubanza, mu mahoteli, mu tubari, gutyo bikorwa n'amarobo. Hariho henshi byatanguye, biboneka yuko biguma bitera intambwe, ku buryo na twebwe bizotinda bikadushikira ino mu gihugu cacu. Ni ukuvuga nyimba byatanguriye, ntibyatanguriye mu bihugu nka bine byonyene. Hari igihugu ca mbere création yavuyemo. Nk'Ubushinwa. Nk'Ubushinwa, ndibaza. Amerika. Nyimba byahereye mu ivyo bihugu, byarinjiye mu bindi bihugu. Kandi rero abantu turafise ubwenge. Ni ukuvuga ko wamaze gukora ico kintu ukacerekana, hariho n'ubundi ataryamye avuga ati: "Nanjye ngira ndagikireye rwanje." Twese tuzoshikirwa. Byasaba yuko haba hariho kwiyemeza umurimo hakiri kare, hakazogira ico gihe réseaux sociaux. Nimba uri umukinyi w'amafilme, réseaux zishobora kugutunga, za Spotify n'izindi, ugenda uronka ko amadolari makeya, kuko utazoba ukigenda ngo usabe akazi ukaronke kamaboko. Oya, nko mu Burundi turacafise ico kibazo co kuronka ngo réseaux sociaux ziduhembe. Turacafise ico kibazo kuko ntituraronka monétise mu Burundi. Ego, monétise, ariko bariko barabihinyanyura gahoro gahoro. Bobiduhinyanyiraho yo bari amahoro yose. Tubikora tubikunze, tuvuga ati ntiturigo dusabira ubusa. Ntiturigo dusabira ubusa ngo dukorere ubusa. Turafise ico tuzoshikako muri kazoza. Twariko turavuga ku vyerekeranye no na monétisation. Warumvise ko leta iriko irabishiramwo inguvu kugira ngo monétisation imere neza mu Burundi, kugira nabo nyene bakire iyi système igezweho y'ama réseaux sociaux, kuko batabikoze tuzosanga n'ubundi turi inyuma. Cane. Kuko uno munsi igihe cyo kwiga amashuri gusa ugaca ugenda ngo urindiriye akazi caraheze. Cane, cyaraheze. Cararangiye. Ubu bisaba yuko dukora. Urumva, bisaba yuko umuntu agiye ku ishuri ahubwo yiga stratégie, anategura akazoza kiwe. Kazoza kiwe, agaca gakora rero umutwe ukorera uwundi. Akoresheje telefone, akoresheje internet, akoresheje iki. Ariyo mpamvu ahanini umushikiranganje ajejwe ivya communication bagenda bamubaza ibi vya YouTube na internet, agaca avuga yuko byose bazobikosora. Neza cane. Aho umuntu azogira azotanga n'imisoro, kuko baravuze ko bariko bariyunga ubushikiranganji, ADB, OBR n'ibindi bigo kugira ngo bize bigende neza. Barigeze no kuvuga yuko bizoba vuba, hasigaye ibice bike 100 bisigaye. Sinzi rero ryare bazotangura kutubwira yuko byatunganye. Oya, cambere coco, narabibonye yuko kuva aho Abanyarwanda babisabiye perezida wabo akabibemerera, narabibonye yuko n'Abarundi bagerageje nabo nyene gushikiriza ico ciyumviro kandi bavyemerewe. Rero turarindiriye turabe iyo biherera. Gusa turafise icizere yuko bizogenda neza kandi bizokunda. Ego. Tugushimire ku mwanya waduhaye. Nawe ndabashimiye cane. Ikindi gihe muzozanana na Fajizo ntuzeye Mapa. Ah, Mapa, Mapa nzomubaza. Tuganire mu vyerekeranye na Mapa Comedy hamwe na Fajizo. Basimbire kuri YouTube bandike GM Filme. Kuri GM Filme. Babone igikorwa cacu na Mapa. Gishasha. Gishasha. Urwaye umutima uzokira kuko iratwenza cane. Ego. GM Filme murayisanga muri aha hasi muri description. Turayibashiriraho. Turayishirako. Kugira bandike Turashirako neza. link yaho, hanyuma uce uraba muri description, uca ubona. ntuze ya GM Filme, bayita link. Ni link. Ufyonze ko uca ugenda naho turi muri Dunda Entertainment. Burya ufyonze kuri GM Filme uca ugendayo byihuta. Urabasugira ko link barari igikorwa cacu n'amapa gishasha. Igikorwa canyu gishasha. Udatwenze uzoca unyandikira. Ego. Uzoca unyandikira ndagutemwa akantu kuko ntuzoba zoba tegerezwa gutwenga kuko n'akantu gatwenza cyane kandi kanigisha. N'abana usanga baba bakunda kwirira imirete, inyama ziryoshe, batazi igihimba c'umubiri. Utazi ibihimba vy'umuntu. Ukaza bagiye mu gihimba c'umubiri ngo umushatsi, ngo ubuhoma. Ubuhoma ngo ni igihimba c'umuntu. Rero ni impanuro baza gusimbira kuri GM Filme, arabaha link, murabe igikorwa cacu. Nubwo tutari kumwe n'amapa gusa, ubutaha tuzozanana. None imishatsi si igihimba c'umubiri? Ibihimba vy'umubiri tuzi amaso, amaso, umunwa, umunwa, amatwi, ubukuru, ugutwi nabwo. Ari muri ba bana. Ego. Tubashimire cyane ku kanya mwaduhaye. Murakoze cyane. Mukomeze muhezagirwa. Namwebwe. Ego.